Nii, tänane päev siis selja taga siin Saku motokeskuses, et väga, väga mõnus on vaeval enda kodu lähedal võistelda. Kindlasti ehk on väga korraliku auina fondi välja, välja rääkinud siis toetajate käest ja meil kui sportlastel on, on hea siia tulla võistlema, et on, on mille eest nii-öelda võidelda. Ja kvalifikatsioonis siis täna siis oli Vetik, tegi päris kiire ringi, ei olnud midagi talle vastu panna, et siis oligi, et kaotsin talle päris palju, aga esimene sõit sain tema järgi liikuma, ei, tähendab, ma võitsin, mis seal algus oli, ma sain ikkagi stees minema ja siis tundsin, Vetik oli terve sõit, pool sõit oli mul kannul, käis külje peal, aga ma alla ei andnud, andsin endast maksimumi ja ma teadsin, et tagumisel on raske, sest prillikiled lähevad täis ja nägevus alveneb, et ma proovisin teda iga ennast selja taga hoida. Ja seda ma ka suutsin, et lõpuks ta tegi ka apsu ja ta kukkus ja ei saanud palju punkte, eks see tegi mul päeva palju, palju lihtsamaks. Et siis oligi, sain nagu natukene vabamalt võtta, aga vabamalt ikka ei saa väga võtta, sellepärast, et fookust ei tohi kaduda, et tuleb ikkagi maksimum pingutada. Aga mul ei olnud otsest kirvest, ei olnud kukal. Teine sõit siis möödus Vetiku selja taga mul, et sõitsin sujuvat sõitu, et mitte lollusi teha ja ütleme, see teine koht oli nagu enam-vähem võit minu jaoks sellepärast, et ma tulin ikkagi kokkuvõtte võitu ja seda raha siia püüdma. Ja kolmas sõit sain kohe ees minema, tegin vea kiired ringid, tunne oli juba parem, sest ma olen kõva rada palju sõitnud, nüüd oli liivases, polnud tükka aega sõitnud. Tunnetus oli parem, augud meeldisid juba ja siis saingi selle sõiduvõidu ja viimast sõitu minne, see oli lihtsalt vaja turvaliselt lõpuni tulla. Ja tulingi üle joone teisena, et siis kokkuvõttes tuli võit. Et kindlasti see suur auhinna raha paneb natukene närve sööma, aga päeva lõpuks on jällegi suur pinge langus ja saab nüüd selle võistlustega joone alla tõmmata selleks hooajaks ja natukene puhkust nautida, et pikk hooaeg on olnud, palju on tööd tehtud. Kindlasti kõikidele toetajatele suur tänu, et nad on mind aidanud see hooaeg. Täna selle võistluste korraldale suur tänu, et me saime siin võistelda ja kogu pere, me aanikud, kõik, kes minu taga on ja mulle pöialt hoiavad. Järgmine hooaeg tahaks kindlasti panna veel edasi kõvasti.